Sengaq saq dengan saq leq kubur niki napi basen dengan saq leq kubur wah tukaq-tukaq niki. Seselapuq sedunie dengan saq leq kubur niki napi unin? "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib la assaddaqa wa akum minas sholihin." Ya Tuhanku, seandainya Engkau berikan aku umur sedikit saja lagi, andai ican umur malik kadang sekediq, sekediq gamaq, dene sejelo sekediq gamaq. La assaddaqa, yaq besedekah, yaq berimpak. Ye mun sesali saq ndeq genem besedekah waktu nirup laeq. Wa akum minas sholihin, dait yaq pacu ibadah. Andai naraq ngaji pengajian leq Miftahul Jannah yaq hadir, nyesel lalo lemaq de menah mate, nyesel lalo saq ndeq girang ngaji. Menah mate lemaq, ye mun sesali, mu ican kembeq umur karing sekediq doang. Ampun ndeq sejelo, ndeq sejelo lueq naraq sekediq gamaq yuni. Yaq irup malik selapuq due bandek yaq lalo sedekahan. Siq nyesel lalo saq ndeq rajin besedekah waktu saq irup. Ada yang doa itu dikabulkan sesuai dengan permintaan. Misal, bedoe adeq saq lancar rezekin, telancaran rezekin. Nggih. Araq saq bedoe lancar rezekin, laguq ndeq lancar rezekin, lain tebeng. Sehat tebeng. Nah, macem-macem. Araq saq bedoe adeq saq lancar rezekin, ndeq lancar rezekin, ndeq nanu, biase, wah, maraq biase. Napi jari tan tekabulan doen? Tetabungan doen niki siq Allah Subhanahu wa Taala. Lemaq tejelo kiamat ton tebeng doen niki. Ye surun penoq dengan saq napi aran lemaq kejut ketika dibagikan lembaran-lembaran amalnya itu, ada diriwayatkan itu ada orang yang membuka lembaran niki, bengaqan bace lembaran niki, ya kelueq nuni. Kelueq amal aku ni. Ya Allah, kelueq aran amal ibadah niki ndeq kuah gawe niki uni. Kembe lueq lalo pahale engku ni. Ndeq kuah rajin ibadah padahal. Ye wah napi aran laeq wah kuat lalo bedoe. Jari doe mesaq ndeq tekabulan eno tesimpen tebeng lemaq di hari kiamat. Nah, ye wah tie doe-doe mesaq laeq saq ndeq wah terimaq eno, nani terimaan. Nah, ye surut ndeq napi aran males-males bedoe, demit ndeq tekabulan doe muq pendaq bedoe. Ndeq maraq maniki, nggih. Demen dateng ajalan iblis niki tekiriman malaikat maut. Demen dateng malaikat maut merarat bintit perai. Timuq bat lauq daye lain pelai iblis ni mele tecabut nyawe. Falam yajid lahu malja'an hatta ya'tiya inda qabri Adam. Ma, mudemen pelai jok bat, tepaleq siq malaikat maut. Waktu te malaikat maut. Pelai jok timuq, demen ngengat, wah deken te malaikat maut. Daye lain, wah to taun kecengok malaikat maut, mudin taun ini anu pelai iblis niki. Nani jaq wah waye, wah tutuq. Nah, akhir dia berdiri, iblis itu di hadapan kubur Adam. Ye taoq terus itu. Fayasjudu lahu. Muq sujud to leq kubur Nabi Adam. Fayuqalu innallaha ta'ala aghlaqa babat taubati falam yaqbal minka. Tekenen siq malaikat maut, nani jaq wah tutuq umur. Pintu tobat eno wah tutup, timam yaq sujud masih leq kubur Nabi Adam masih wah engkah naraq jalan pintu tobat. Ndeq naraq kene nani jaq unin ndeq kene. Pade maraq Fir'aun ketika, apa namanya, ketika dia tenggelam di Laut Merah, lalu kata Fir'aun, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Saya beriman kepada Tuhannya Musa dan Harun, tetapi tidak diterima taubatnya. Keimanannya tidak diterima. Kenapa? Karena nyawanya sudah di tenggorokan. Sengaq lamun dengan nyawen wah leq tenggorokan, lamun yaq tobat ndeqn teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kembe? Sengaq lamun nyawe wah leq tenggorokan niki wah monyan surge kance nerake. Andin yaq juk surge, surge penggitaq. Andin yaq nerake, ahli nerake, wah monyan nurun nerake, serun kah teterimaq tobat tetujaq. Mangkin sendeqmat napi aran nyawe teleq bacot, leq tenggorokan, ye ulit mulai tobat. Dalam Al-Quran disebutkan, "Wa idza balagatir ruhul hulqum, fahina idzin tanzurun." Lamun rohne wah, nyawene wah leq hulqum, tenggorokan niki, maka fahina idzin tanzurun, langsung serioq ruen surge, nerake. Side niki ahli surge, teperitoqan surge ni lem yaq uleq ni. Nah. Andin ahli nerake ni lem yaq uleq ni, ye serun kah terimaq tobat lamun dengan nyawen wah leq tenggorokan. Man taba ilallah, taballahu alaih qabla ay yughargir. Nah, dalam hadis, sai-sai tobat kepada Allah, maka diterima tobatnya sebelum nyawanya ay yughargir, sebelum nyawanya ada di tenggorokan. Jadi, Bapak Ibu, nyawe niki tecabut mulai leq lampak naen, tantuq tu. Leq lampak naen, leq mulai tecabut nyawe, sampai jengku. Leq jengku sampai poset, leq poset sampai tenggorokan. Nah, mu leq tenggorokan tu selin tecabut niki, tejauq. Yo lin napi aran, lamun dengan wah telang nyawe niki, langsung penyerioq niki melong niki. Mun serioq nyawe saq tejauq no. Ya, ye serun lamun dengan mati niki disunahkan, lamun wah yakin mati tesunatan, napi aran tutup takmidul basar, tutup penentengan. Ye ulin napi aran, ini diikat. Nah, sunat diikat. Lamun tuah yakin dengan wah ninggal, nah, tutup mate. Kadang-kadang mate niki dengan ndeq nini ketutup dengan. Karena rohnya niki, basen Imam Qurtubi, ketika rohnya keluar dari mulutnya, langsung mate niki penyerioq, mun serioq bengaq laloq mbe linaq tejauq roh niki. Serun melengur. Nah, demen ninggal tutup sunat, tutup penenteng dengan saq wah mati. Terus mulutnya juga ngangaq, maraq dengan bengong no wah. Sunat taliq terus napi aran. Timam ndeq mele masih tetaliq doang le, maq, selapuq dah meno, nggih. Wah, ndeq mele aku jaq tetaliq unin. Nah. Mele ibu-ibu tetaliq. Timam ndeq mele yang tetaliq doang. Selapuq wajib jaq dait. Ngangaq niki, melong. Din kejep penenteng, nah, sunat, tutup. Nah, cukup riwayat niki, nggih. Kita lanjut. Nah, mbe taun ninggal Nabi Adam, nggih. Macem-macem riwayat niki. Maraq unin saq leq selakaran niki. Adam, Siti Hawa, datoq, bilin jemut ah. Beleq unin jemut. Anu jemut anu. Adam, Siti Hawa, datoqnya si moyang kita. Wafat di tanah. Mbe taun, punin jemut. Wafat di tanah Jeddah, makamnya di luar kuta, uni. Barang kuta tu laun. Demen wah ninggal Nabi Adam alaihissalam, nggih. Nah, wakhtalafu fi maudi'i dafnihi. Berbeda pendapat ulama embe taoq kubur Nabi Adam. Fal masyhur annahu dufina indal jabalil ladzi uhbita fihi fil Hindi. Araq sekene Nabi Adam kubur no eleq India, hatantul laeq eleq surga niki. Nabi Adam tun eleq India, terus napi aran Siti Hawa tun eleq Jeddah, pesisir pante Jeddah, nggih. Nah. Wa qila bi Jabali Abi Kubais bi Makkah. Ada yang mengatakan eleq Jabal Kubais, dekat araq gunung eleq dekat Makkah, ie aran Jabal Kubais niki, ie taoqn tetukaq Nabi Adam, menurut riwayat yang satunya. Wa yuqalu, ada pendapat juga mengatakan, inna Nuhan alaihi salam lamma kana zamanut tufan hamalahu huwa wa Hawa fi tabut. Nyeken saq banjir dunia zaman Nabi Nuh laeq, Nabi Nuh menjauq jasad Nabi Adam kance Nabi Siti Hawa dalam sebuah peti, fadafanahuma bi Baitil Maqdis. Tetukaq to eleq Palestina. Eleq Palestina. Nah, jadi eleq selakaran sekene wafat di tanah Jeddah. Nah, tanamnya di luar kota, maksudnya napi aran di India, nggih. Nah. Ceket dengan toaq laeq no. Nah. Luar kota, luar kota, kota Jeddah kene. Nah, araq sekene di India, araq sekene di Palestina. Nggih. Dan Siti Hawa meninggal setahun setelah meninggalnya Nabi Adam alaihissalam. Nah, setelah meninggal Nabi Adam, turun nur Nabi Muhammad itu ke bijen beliau namanya Nabi Sis alaihissalam. Nabi Sis. Tapi kita ndak akan bicara Nabi Sis. Terus Nabi Sis turun ke Nabi Idris alaihissalam. Nah, Nabi Idris niki termasuk nabi yang tingkat kesalehannya luar biasa sehingga disebut Idris. Enggak purun baca kitab suhuf yang diwariskan oleh Nabi Adam kepada keturunannya. Sehingga beliau diangkat oleh Allah ke langit keempat. Nah, Nabi Idris sampai sekarang, Nabi Idris itu masih berada di langit keempat. Siq saleh laloq aran searan Nabi Idris niki. Baru setelah Nabi Idris turun lanjut ke berikutnya ke Nabi Nuh alaihi salam. Nah, Nabi Nuh alaihi salam. Kisah Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh niki, nggih, ie ulin pertame mulai searan manusie sembah berhale laeq pada zaman Nabi Nuh alaihissalam. Ie ulin mulai manusie sembah berhale. Eleq zaman Nuh alaihissalam. Kembeq teparan aran Nuh? Ha. Nuh kenen dengan saq nangis dong purun. Ha, araq riwayat menyebutkan. Sempat Nabi Nuh alaihissalam pernah di suatu waktu beliau melihat seekor anjing yang bermuka empat. Ha. Selapuq ulun mermuan doang. Akhir basen Nabi Nuh, eleq dalem angen ente niki taun bebase, ya kembeq nelengeq laloq ruen, tumbek dait basong meni laloq ruen. Mula langsung betelah basong niki terus. Mula langsung beruni basong niki. Eh, unin tegene siq basong niki. Yam wade hate piaq atau yam wade tukang piaq? Lamun yaq wade saq tepiaq, aku saq tepiaq manaq meni rue. Ndeq kuah mele meni, tak mele tepiaq, laguq memang ie pekayunan dengan saq tukang piaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun yaq wade tukang miaq, Allah saq tukang miaq Maha Kuase, mbe saq tan kayun ie tata tepiaq. Ndeq naraq jalan miaq ngewade-ngewade. Mu langsung demen tekena manusia basong niki mu nyesel lalo Nabi Nuh mu nangis. Tangis dosa saq wah wade makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Ye suruh teparan aran Nuh. Nuh niki kena nangis doang puruq. Ha. Ye kena Nuh niki dengan nangis doang puruq. Ye kuat lalo nangis, sin tangis lalo dosa kesalahan saq wah wade makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Nuh alaihi salam, kengoneq bedawah Nabi Nuh niki, lamun Nabi Adam 1000 taun umur. Nabi Nuh 1000 kurang 50, berarti 950 taun umur Nabi Nuh. 950 taun. Ye napi aran kengoneq berdakwah Nabi Nuh alaihissalam. Muq kengoneq saq berdakwah Nabi Nuh alaihissalam niki selama 950 taun, saq beriman niki ثمانين نفسا معهم نساؤهم. Araq 80 dengan saq beriman. Selama 950 taun. Jari Nabi Nuh lamun berdakwah niki bebeng pengajian peringatan, pacu-pacu entan saq wajib tesembah Allah Taala, ndeq kanggo sembah selain, langsung selapuq umat niki. Ini doang entan. Tutup kentor. Ndeq mele dengah Nabi Nuh. Meterus memparan, jogang, jogang, jogang. Muq kengoneq berdakwah niki mauq dengan haq beriman araq 80 manusie nine mame. Nah, akhir siwah ndeq araq laloq harapan Nabi Nuh alaihissalam. Ye ulin bedoe Nabi Nuh alaihissalam, napi doe Nabi Nuh di dalam Al-Quran? Wah niki ndeq araq laloq harapan niki. Wah, timan yaq napi aran? Timan yaq dakwah malik, wah ndeq araq yaq percaye wah aneh. Cume enggaq naraq araq 80. Ye siq napi aran siq aten manusie waktu niki saq keras laloq ndeq naraq entan mele beriman eleq dakwah Nabi Nuh alaihissalam. Bedoe Nabi Nuh, "رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا." Nah. Ye doe Nabi Nuh alaihissalam. "رب, wahai Tuhanku, لا تذر, jangan Engkau tinggalkan, على الأرض, di atas muka bumi ini, من الكافرين, orang yang tidak beriman, ديارا, seorang pun. Jangan Engkau tinggalkan seorang pun di muka bumi ini hidup. Dendeq adeq-adeqn, sembih selapuq." Ha, ye doe Nabi Nuh alaihissalam. Ye bede napi aran nabi-nabi saq lain kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nyeken saq leq Taif niki temper. Tetusir leq Taif sampe napi aran berdarah-darah, tekejer, tepaleq, ih, tepaleq sulit temper sampe berdarah-darah awak Nabi sallam. Turun wahyu, malaikat dateng atas perintah Allah tunas. Tiang niki napi saq base, langsung siaq perintahan gunung terus. Nah, jadi malaikatul jibal saq leq Taif niki, malaikat saq tunggu gunung niki dateng, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, napi saq tem perintah? Langsung tiang akan kerjakan. Andem yaq kayun gunung niki, gunung Taif niki langsung yaq angkat, langsung tipaq ojok penduduk Taif selapuq bis mati, ndaq araq sise." Warantan kaum Nabi Lut. Laguq napi base Nabi Muhammad, "اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Ya Allah, ican petunjuk umat. Ndeq ente doang lain-lain meranten Nabi Adam, Nabi Nuh. Mun Nabi Nuh jadi mendara beriman, "رب لا تذرني، لا تذر alal ardi minal kafirina dayyara. Dendeq adeq sekeq pun, dendeq adeq manusie eleq muka bumi ni. Nah, ye taoq bede Nabi Muhammad kance Nabi Nuh alaihissalam. Anden pelungguh maq jari umat Nabi Nuh jaq wabis wah. Ndaraq jalan yaq tobat, langsung hangus terus. Nah, ye siq syukur saq jari umat Nabi Muhammad. Nabi Musa malik. Ini termasuk ulul azmi masih niki. Nabi Musa, ye kan saq tepitnah isiq Karun, wah bezine, langsung sugul gedek ke Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa niki lamun gedek, awak Nabi Musa niki, ye penoq bulu awak niki. Lamun gedek Nabi Musa, langsung bulun awak niki sugul sampai leq jubah niki. Mun gedek Nabi Musa niki. Berdiri bulu-bulu tubuhnya niki. Sampai kelihatan nonjok juk kelambi. Mun gedek Nabi Musa alaihissalam. Musi gedek laloq Nabi Musa saq tepitnah isiq Karun, langsung minta kepada Allah Subhanahu wa Taala, dikabulkan doanya, langsung dia mengatakan, "Ya ardi, ibla'i." Mun perintah bumi siq Nabi Musa, "Eh, tanaq, telen piraq Karun tie," langsung tetelen Karun niki. Sampai mata kakinya. Ampun, ampun, ampun. Telen malik sampai jengkul. Tetarik isiq bumi. Telen malik sampai belung. Meno entan ndeq ngampun-ampun, masih ndeq naraq periak Nabi Musa alaihissalam. Telen malik. Nah, jangke tutuq, jangke mangkin telen. Saren Karun niki. Nah, deq meno tetelen Karun niki mun dengah dengan-dengan ngeraos Nabi Musa alaihissalam. Wah, sediahan tie Musa. Mateq Karun adeq saq mauq warisi harte tie ni. Telen lantung harte, langsung bruk terus lantung harte semono kelueq Karun niki tetelen malik siq dunie. Nah. Dengan saq paling sugih ni leq dunie niki ye aran Karun. Sehingge tecerita dalam Al-Quran, "Inna mafatihahu latanu'u 'alal usbati ulil quwwah." Dalam Al-Quran. Kunci-kunci gudang harten Karun niki, kunci doang niki ndeq nisin ndeq ni. Inna mafatihahu, kunci doang, kunci ndeq nisin, kunci. Latanu'u 'alal usbati ulil quwwah. Ande naq teponggoq isiq dengan 20, 30 niki masih ndeq tekasaq, kunci doang. Siq kesugihan saq aran Karun. Kunci doang niki. Ndeq nisin jaq. Ande naq teponggoq siq usbah niki sekitar 10, 20, 30. Ye yaq ponggoq masih yan ndeqn kasaqan siq berat laloq kuncin harte due banden Karun. Akhirn ye siq lueq laloq due banden, mun ndeqn mele bezekat. Nah, suruh ibu-ibu bezekat, nggih. Bezekat, dendeq-dendeq bezekat. Girang-girang nyumbang. Nah, mane-mane 1.000, 2.000, nggih. Walaupun sekali setahun, lemaq eleq Lebaran niki pade jauq kepeng, ndaq lupaq-lupaq. Napi aran infak sekali setahun. Sengaq saq dengan saq leq kubur niki napi basen dengan saq leq kubur wah tukaq-tukaq niki. Seselapuq sedunie dengan saq leq kubur niki napi unin. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib la assaddaqa wa akum minas salihin. Ya Tuhanku, seandainya Engkau berikan aku umur sedikit saja lagi, andai meq ican umur malik karing sekediq, sekediq gamaq, dening sejelo sekediq gamaq. La assaddaqa, yaq besedekah, yaq berinfak. Ye mun sesali saq ndeq genem besedekah waktu nirup laeq. Wa akum minas solihin, dait yaq pacu ibadah. Ande naraq ngaji pengajian leq Miftahul Jannah yaq hadir, nyesel laloq lemaq de menah mate, nyesel laloq saq ndeq girang ngaji. Menah mate lemaq, ye mun sesali, mu ican kembeq. Nah, Ican kembe umur karing sekediq doang. Ape ndeq sejelo, ndeq sejelo lueq naran sekediq gamaq yuni. Yaq irup malik selapuq doe bande yaq lalo sedekahan. Siq nyesel laloq saq ndeq rajin besedekah waktu saq irup. Nyesel laloq waktu saq irup niki ndeqn pacu ngaji. Abot, terawih abot. Terus napi aran? Zikir abot. Mun lalo meken jaq genem. Nah, suruq lemaq napi aran deket-deket Ramadan niki kancet setolang pire tolang kene terawih. Lalo napi aran? Lalo meken beli baju lebaran, jangke ndeqn terawih siq beli baju lebaran. Padahal ie taun penting-penting. 10 terakhir niki ie taun penting niki. Sehingga ie taun sangat diharapkannya Lailatul Qadar. Bapak Ibu yang tiang muliakan, araq beketuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ingin kami tanyakan, Tuan Guru, ada bacaannya kalau kita melihat jenazah yang melek matanya dengan ada bacaannya supaya kita golam itu. Karena menurut orang tua dulu, dia serembat, gitu katanya. Itu yang satu, Tuan Guru. Yang kedua, boleh kita ditentukan sedekah itu minimal sekian gitu. Boleh menurut agama. Mohon penjelasannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, apakah ada bacaan kalau orang yang meninggal lalu kita tutup matanya? Nah, tidak ada bacaan apa-apa. Kita cuma disunahkan untuk menutup matanya. Nah, itu kesunahan sendiri, tidak ada bacaan apa-apa. Nah, tutup matanya saja, sunah itu hukumnya. Nah, jadi tidak ada bacaan apa-apa. Ndeq araq sunah tebace, tidak ada. Yang sunah adalah menutup mata orang yang baru saja meninggal dunia. Terus mengenai napi aran sedekah. Tidak ada batas minimal yang namanya sedekah itu, nggih. Jadi, membatasi jumlah sedekah itu tidak ada. Bahkan dalam hadis disebutkan, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamratin." Pelihara dirimu dari neraka walaupun dengan bisyiq, walaupun dengan sebelah kurma niki tepeleng due. Nah, sepeleng niki. Nah, sedekahkan itu. Itu juga bisa melindungi kita dari neraka. Pahala sedekah setengah kurma. Terus dalam hadis dikatakan, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Jangan engkau anggap rendah perbuatan baik sedikit pun. Ndeq anggap remeh perbuatan baik itu. "Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin." Sekalipun perbuatan baik itu adalah ketika berjumpa dengan orang lain kita tersenyum. Senyum masih sedekah. Jangan anggap enteng. Ndeq anggap ndeq beraji, ndeq bekene, bekene masih no. Sebeng saq solah ketika bertemu dengan batur itu jangan dianggap ndak ada nilainya, ada nilainya. Itu sedekah. Jangan dianggap enteng. Itu bahasa Nabi. Jadi, mengenai sedekah itu, apapun bentuknya, apapun sifatnya, berapapun jumlahnya, tetap jangan dianggap enteng. Sedekahkan sudah. Yang penting nilainya ikhlas di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi yang terbaik, nah, yang terbaik, nggih. Yang terbaik yang kita sedekahkan adalah yang paling kita cintai, yang paling bagus. Saq paling solah. Mbe saq paling solah mut kangen anu, ye saq paling solah mut sedekah. Paling bagus ente niki. Bukan berarti kita tidak disuruh yang kurang dari itu. Nah, sedikit pun tetap kita dianjurkan yang namanya sedekah. Sekalipun sedekah itu adalah berupa, nah, Sekalipun sedekah itu adalah berupa senyum ketika berjumpa dengan orang lain. Jangan dianggap remeh itu, jangan dianggap kecil. Ndak kecil itu. Lamun girang sejelo doang bedait telu kali kance dengan aneh. Sejelo bedait kance dengan telu kali. Setiap bedait eno senyum doang. Orang yang melihat kita juga bahagia. Maka itu sedekah. Telu kali sebulan, 90 kali. Ha, pahala no jari. Ndeq mam bedait kance semame malik, senyum doang. Nah. Wah pire wah nu? Mane? Laguq kembe saq sulit laloq dengan nine senyum semame mule bengaq bisiq. La ilah. Padahal lamun senyum dengan nine niki maraq ruen bidadari ruen sesolahan. Muq napi yan meleq masih bilangan doang, pokon sesenyum. Laguq mule sin sekat laloq dengan nine sesenyum niki. Mule bengaq bisiq. Terus kedua. Fa auhayna ilaihi anisna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Demen wah bedoe Nabi Nuh, teperintah siq Allah Taala piaq kapal. Ha, tesuruq piaq kapal Nabi Nuh. Demen wah tesuruq piaq kapal laguq ndeq, napi aran siq naq tepiaq niki napi juluq? Nah, teperintah siq Allah Subhanahu wa Taala, ulama mengatakan, "Lamma stajaballahu lahu amarahu ayyagrisa syajaran liya'mala minhu as-safinah, fagarasahu wantadharahu mi'ata sanatin." Ye len teperintah siq Allah Taala, demen piaq kapal, ni araq pelajaran leq niki ibu-ibu. Demen tesuruq piaq kapal, tesuruq juluq endah talet lolon kayuq. Nah, meno. Tesuruq talet lolon kayuq. Nalet lolon kayuq ngantih 100 taun Nabi Nuh ngantih. Ye len beleq kayuq niki. 100 taun. Napi makne niki? Selapuq saq araq leq bawon dunie niki, walaupun nabi aran, nabi ampoq niki, an bedoe bae. Ya Allah, ican niki, lolon kayuq niki, sejelo tinggang terus. Laguq ndeq, ndeqn teican siq Allah Taala. Selapuq saq araq leq bawon dunie niki, aran pegawean solah niki, pasti naraq tahap-tahapan, proses-proses. Ndeq naraq dengan saq simsalabim muq jari, ndeq naraq niki. Selalu naraq proses. Misal, mele bedoe bije saq saleh, solehah. Ndeqn bau napi aran saq sekedar doe-doen doang. Nah, mun terus yan ndeqman bedoe mun jari soleh tibe-tibe, ndeq niniq, araq proses. Lalu pengaji, tamaq juk madrasah, terus napi aran tetep, napi aran ajah ngaji segale macem. Ndeq niniq saq simsalabim. Abrakadabra. Nah, ye saq penoq laloq mangkin penoq dengan saq mele becat. Surun saq nyeken merajalela laloq saq aran judi online niki. Saq aran judol niki. Akhir kita dari pusat diperintahkan semua penghulu kepala KUA supaya setiap orang menikah mengingatkan pengantin untuk menjauhkan yang namanya judi online. Siq penoq laloq kasus piran niki araq dengan nine jari polisi, semamen polisi, tunuq semamen gara-gara gaji 13. Nah, gaji 13 membawa duka unin judul neleq medsos niki. Ndeq aran seninen tegel anuq dengan, tegel napi aran? Tegel ATM. Mu berembe tetadahan. Mu demen sogel gaji 13, demen sejelo meniki mu masih kareng 500 te gaji 13 niki, megedek senine. Ternyate semamen niki polisi masih kasus. Jarin judol, judi, poroq judi online niki. Mu demen oleq tantih isiq senine niki, demen dateng bale mu tesebur isiq bensin. Mu mati ndeqn tao selametang diriqn terus. Nah. Jadi nine niki masih lamun nah tetong gedek dengan nine niki jenuh hebat ternyata. Be? Oh, silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, Pak Ustaz. Memang kita diwajibkan untuk bersedekah, ya. Tapi ada seseorang dia itu senangnya bersedekah dan bersedekahnya itu tidak main-main, intinya ikhlas sekali beliau. Pertamanya itu, keduanya itu dia sering silaturahmi ke saudara-saudaranya. Cuman sayangnya, Pak Ustadz, itu non muslim. Kira-kira bagaimana untuk pahala-pahalanya, Pak? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa namanya, kalau non muslim melakukan kebaikan, apakah, apa namanya, dia mendapat pahala? Wa may yurid tsawabad dunya nu'tihi minha. Barang siapa yang menginginkan, apa namanya, pahala dunia, pahala di dunia, maka kami berikan. Jadi yang termasuk dalam ayat ini adalah non muslim. Jadi kalau orang non muslim bersodakoh segala macam, ada pahalanya? Ada. Tetapi dia terima langsung di dunia. Apa pahalanya? Rezekinya dilancarkan, sehat, keluarganya sehat, cuma sebatas di dunia ada. Ya, nah, jadi orang muslim, non muslim pun kalau bersodakoh itu, apa namanya, mendapatkan pahala, tetapi langsung dia terima di dunia. Nah, itu anaknya. Mengenai silaturahim, silaturahim niki juga disebutkan secara khusus dalam hadis, "Man ahabba," siapa-siapa ingin, "ayyubsata lahu fi rizqih," diluaskan rezekinya, "wa ayyunsa'a lahu fi atsarih," dipanjangkan umurnya, "falyasil rahimah," maka sering-seringlah silaturahim, berkunjung kepada saudara dan kerabat. Termasuk yang pelungguh niki, silaturahim bedait, dipanjangkan umur kita. Panjang umur napi kena, araq dua kena. Ini mana niki panjang umur isin lueq, ha, berkah. Ada maknanya umur misal leq tertulis leq Azali niki ndaq bertambah, tapi isinya berkah. Maraq umur dengan saq belo. Ha. Maraq umat-umat laeq belo umur pade pahale. Pelungguh konteq umur melaguq pade pahale maraq dengan saq belo umur neno. Isin pade. Ha. Maknanya juga bisa panjang umur, tepebelo umur. Andin ya irup 80 ni niki tertulis berubah kan jadi 90 tahun. Bisa begitu, bisa. Kalau takdir itu, karena takdir itu ada dua, ada aran takdir muallak, ada namanya takdir mubram, teparan. Muallak niki ada syaratnya. Misalnya pelungguh niki ada tulisannya di Lauhil Mahfuz. Jamaah Miftahul Jannah lemaq jelo Jumat yan napi aran tutuq umur 80, laguq lamun silaturahim, nah ada tulisannya begitu. Atau andin bersedekah jaq yan teromboq umur, yunin tu. Ada takdir seperti itu. Mau bersedekahan, maka dia akan dipanjangkan umurnya. Ye surut napi aran tetap tersuruq berdoa, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, panjangkan umur. Nah, tersuruq berdoa niki ada saq belo umur, nggih. Nah, baik. Nah, setelah Nabi Nuh napi aran, sudah. Kan tutup niki, nggih. Jadi semua tidak ada yang instan. Nabi Nuh terperintah napi aran, piaq kapal, tersuruq nendah piaq napi aran, talet ulun kayu 100 tahun ye ulin jari kayu niki, summa najjarahu fi mi'atin ukhra. Ye ulin napi aran, ye ulin rebaq kayu niki, ye ulin piaq jari papan selama 100 tahun. Nabi Nuh. Nah, nyeken saq mulai piaq kapal Nabi Nuh setiap napi aran, liwat kaumnya tekenen jogang Nabi Nuh. Jogang, jogang, jogang. Orang gila, orang gila. Mbe jalan yaq, mbe jalan yaq lampaq lemaq kapal ni, karena dia bikin di tengah padang, di atas bukit. Mbe jalan lemaq yaq lampaq kapal ni, haq meni laluq ke jogang, Nuh ni, ni. Tetapi Nabi Nuh tetap sabar, mun piaq doang. Lamun kemalem ndeq tunggu Nabi Nuh tu taun keteh tai. Napi aran? Kaumnya ini. Isiq jahil yang namanya kaum Nabi Nuh. Pantas Nabi Nuh berdoa, "Rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara." Ya Allah, jangan Engkau tinggalkan seorang pun hidup di atas muka bumi ini. Akhir, Nabi Nuh tepiaq napi aran, temanikan piaq kapal siq Allah Subhanahu wa Taala, maka terjadilah banjir menenggelamkan seluruh alam raya niki, dan tidak ada satu pun yang hidup selamat. Bahkan ada tersebut dalam hadis namanya Ummus Sibyan, siq aran, napi aran, doe haq hebat laluq doe Nabi Nuh niki, sehingga waktu saq napi aran, napun saq kebanjiran niki araq dengan nine. Dengan nine niki, ie bedoe nganak kodeq. Nyeken saq banjir niki, ie siq hebat laluq doe Nabi Nuh niki tekabulan niki. Laluq ndeqman Nuh merase banjir wah rue niki, banjir maraq leneng saq kebanjiran niki. Wantaq merase niki, yan beleq banjir niki, karena langit ditumpahkan maraq kebeleq-beleq, kemeq kebeleq nanu niki. Ujan niki. Terus eleq napi aran, eleq loang-loang gumi niki sugul sampe eleq taun-taun ngemi niki, eleq tungku-tungku niki len mancur aiq. Jari eleq atas dan sampe bawaq. Sampe napi aran araq dengan nine nganak kodeq, musin kangen laluq anak, merase ndeq naq selamet, wah beleq laluq banjir niki. Sebut dalam hadis, pelai nuju gunung. Ndeqman Nuh dateng setenge gunung niki tekejer isiq aiq. Maliken pelai taek juk atas gunung niki. Mun ndeqman napi aran, ndeqman aiq wah niki taoq, aiq weleq belong niki. Mun pemene anak kena den sandeq, kecelem anak. Laguq telungkup lantung anak masih. Jadi, siq doen Nabi Nuh. Satu pun jangan engkau tinggalkan di muka bumi ini. Anden yan ndeq bedoe Nabi Nuh, Allah Taala yan selametan inaq kance anak kene Nuh. Tetapi ndaq selamet dia. Karena doe Nabi Nuh sekeq pun ndeq bene irup eleq muka bumi. Nah, itu. Siq ndaraq laluq harepan searan beriman umat Nabi Nuh. Jarin umat Nabi Nuh niki araq 80 selama 950 tahun. Nah, syukurlah tiang pelungguh niki diberikan hidayah, andin araq pengajian ringan langkah kita. Ye tande solah jari manusie. Dalam hadis tesebutan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Nah, setiap kitab-kitab fikih niki tetalu tetulis eleq pertame niki, hadis baruq niki. Siapa yang dikehendaki baik oleh Allah, kalau Allah itu berkehendak baik kepada hambanya itu, maka orang itu akan diberikan kepahaman dalam agama. Napi kene? Pasti dengan niki tetep dia hadir pengajian. Ringan langkahnya menghadiri pengajian. Jadi siapa-siapa yang sering hadir pengajian, itulah tanda orang itu dikehendaki kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rzuqna al-ilma wal amala wal yaqin wal ikhlas wal istiqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.